В центральной мечети имени султана Делимханова собрались все, кто решил выразить негодование по поводу действий поджигателей святыни. Среди них и советник главы Чеченской Республики, депутат Госдумы Адам Делимханов. Ша бусалба ву, ша нохчо ву бохуш волу мел волу стаг, кхин болу бусалба нах цхьаьна, вайна Делан неӀалт хила бохуш ву. Вай а бахкан Делан неӀалт хила. Дала хӀаллаквойла бакъ вай волуш. Вай дуьнен чу мел волу ву боху хьан хилийла боху вай. Вай имамо бечу хьехамехь ладоьгӀна а цо. ТӀаккха вай дуьххьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжа дагавахара. Ва нах, тахана хӀара нах вай махкахь бевлла аьлла, хӀара нах хир бу аьлла, цунна цу заманахь и дахьа дилла меттиг хир бацара цунна, оццул чӀогӀа новкъа догӀур дара цунна, оццул чӀогӀа цуьнах ницкъ хир бара цунна, оццул чӀогӀа цуьнах толам хир бара цунна. ХӀунда аьлча вайн ма-хаъара, и Делан зуламхой, Делан дин а дохош, пайхамаран суннат а дохош, тӀарикъат а дохош, нохчийн гӀиллакх, Ӏадат а дохош вай дай. Уьш кху чу баьхкинчу хенахь, уггар хьалха вай махкахь бусалба нахана юкъахь эр ду-кх вай, тахана долу хьал вайна хаарехь, довзарехь, дуьнен чохь кхолладелла хьал довзарехь. Уггар хьалха вай дуьххьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнца дӀакхелхина вай накъостий, дуьхьал велира цу нахана. Аша зуламхой бу, аша Делан мостагӀий бу, аша пайхамаран суннат дохош баьхкина а бу, аша вай гӀиллакх, вай Ӏадат, тӀарикъат дохош нохчийн къам хӀаллакдан арабевлла, кхидӀа шайн цхьа политический целаш йолу дела, шаьш разведчикаш долу дела, западный спецслужбе. Иштта нах бу аша, иштта зуламхой бу аша аьлча, вай нах адам дукха кхеташ доцуш, хала зама яра-кх и. Дала диканца бекхам бойла цунна. Цо бийцина цу заманахь болу зуламхой, цо бийцина Делан мостагӀий, церан тӀаьхье ю хӀорш. ХӀунда ю? Вай паччахьо Рамзан Ахматович шен къамелехь и некъ ша тӀе а лаьцна, вай халкъана хьалхаваьлла а ца Ӏаш, массо а бусалба нахана нийса дерг, дика дерг, Делан динций, пайхамаран суннатций дерг дуьйцуш, хӀокху дуьнен чохь пайхамар сийсаз ван гӀерташ, Делан салам хуьлда цунна, цхьа нах арабевллачу хенахь Францехь, цхьа суьрташ дохкуш, хӀокху дуьнен чохь уггар дукха халкъ цхьаьна а тоьхна, цхьа стаг, цхьа бусалба стаг, цхьа къонах вац, бусалба пачхьалкхаш ю бохучу меттехь а, я цхьана меттехь а, оцу тайпа дерг шен халкъ, мохк, адам, дерриге цхьаьна а кхетта, хӀора тайпанчу нахана дуьхьал гулам гулбина, царна дош аьлла. И дуьйцуш тахана мел болу Ӏелам нах бу, цу хенахь ца кхеташ болу. Вай Делан къинхетамца, вай дуьххьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, тахана вай волу паччахь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, вай халкъ бусалба а долуш, пайхамаран суннат а дезаш, тӀарикъат а дезаш вай халкъ долу дела, вайна, вайх Дала къинхетам бина, вай махкахь, вай мохк бусалба динца, Къуръанца, Къуръан Ӏаморца, тӀарикъат лардарца, ийман чӀагӀдаларца дийно-дийно хазлуш хьабогӀуш бу. И вайна гайна а ца Ӏаш, вай махкал арахьа дуьнен чохь мел болчу нахана гуш, Ӏеламчу наха динехь дерг признавать деш. ТӀаккха светский агӀор кхечу динехь болчу наха, кхечу къомах болчу наха, цаьрра Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина некъ бен нийса некъ ца хилла тахана бохуш, массо а конференцешкахь, массо а меттехь, массо а гуламашкахь дийца а дуьйцуш, баха а бохуш, тахана хьадогӀуш дара вай. Тхо Делан мостагӀаша, Делан салам хуьлда цунна, пайхамаран мостагӀаша, тӀарикъатан мостагӀаша, вай мостагӀаша тахана дина долу зулам вай махкахь, иза, суна схьахетарехь, кхин доккха хир доцуш доккха зулам ду. Делан дин дохийна, пайхамаран суннат доьхкина, эвлаяийн дикачу нехан зераташ лолхуьйтуш, церах царна зуламаш деш, миска нах, бусалба нах, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш болу бусалба нах дуьнен чохь байа а бойуш, уьш сийсаз а бохуш, лелаш болчу наха санна вай хӀума лело йиш ца хиларна, вай Далла хастам бо, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас вай ден дерг, вай Делан динций, пайхамаран суннатций, вай гӀиллакхций, Ӏадатций, тӀарикъатций бен лелор дац вай аьлла. Иштта оцу низамехь вай хьадогӀуш ду, оцу низамехь вай чекхдевр ду, Дала мукъалахь. Делахь, вешан оьгӀазло, ваьш ХӀара Делан мостагӀий, хӀокхеран хьалха хилла болу Делан мостагӀий, хӀо вайн махкахь, хӀинца махкал арахьа, Сирехь, кхечанхьа массо а меттехь болуш бу уьш. И Делан мостагӀий ца безара уьш. Ваьш тӀекхаччахь, вай долчу меттехь, вайца нисбелчахь, вай цаьрца дов латтор хилар, вай цаьрца мостагӀчул латтор хилар, и дӀа ала а лууш. Вай нохчийн къоман лардинарг даима бусалба дин ду, пайхамар суннат ду, Дела везар, пайхамар везар, Делан салам цунна, хьехор ду. Ойла еш, къобал бар ду. ХӀунда ду? Уьш Делан гергара нах хилар бен хӀума долуш, цара Делан дин кху чу деана, Делан дин хьехош, ла илаха иллаллах аллаш, салот диллаш, зуькар, мовлад, и хӀун ду, вирд хӀун ду? Дела хьехор ду-кх и. ХӀара Делан мостагӀаш, хӀара Делан неӀалт хиларш, тахана арабаьккхина болу болх муха бу аьлла. Паччахьо тӀаьхьа бовла аьлла арадаьхча, карийнарг хӀун ду? Тахана ИГИЛ ю, хӀун ю и? Оцу Делан мостагӀаш, Делан неӀалт хиларш. Цара шайга хӀун динарг, иштта цигахь дерг ширк ду, иштта и де аьллера шайга боху. Цаьрга ца аьлла, цаьрга ла ца догӀу, аша хьаьнга ладугӀур дара кхин? И Делан неӀалт хила шуна. Кху махкахь хӀара тайпа Делан мостагӀий хир бац, хӀара тайпа зуламхой хир бац, Дала мукъалахь. И ца хилийта, вай паччахь а ву, вай Ӏедал барам а бу, вай низам а ду, вай вешан гӀиллакх, гӀуллакх ду, вай нохчой ду, бусалба долуш, Дала мукъалахь. Собравшиеся недоумевают, как молодые люди решились на поджог святыни, посчитав её существование проявлением многобожия. Глава Гудермесского района отметил, что за такой поступок трудно подобрать наказание. Ӏазап муха гойтур дара те ойланаш еш дона, хӀокхарна догӀуш долу Ӏазап дона, придумать ца долуш, оцу боьхамаш йолуш дона, цундела вай дона, нахана дӀа а гойтуш, яхь лелош йолуш дона, хӀорш адамаш ала йиш йолуш хӀумаш яц хӀорш дона. Цундела вай тайпа хӀумаш галдаккха йиш йолуш дац шуна, вай гӀуллакх галдаьлла а дац шуна, Дала мукъалахь, вай шаьш долу долчохь дона, цхьа зим семи хила, вай тайпа хӀумаш, цхьа зим ма а ца вара, хьал корта таӀош, хьагойтуш дона, аша накъостал деш дона, хӀорш меттаваллуш, меттаваллуш, ца валлуш верг дона, тӀепаза войуш дона, хӀорш дӀа ца яьккхича, хӀорш хир йолуш ю аьлла дона. Къуръан тӀехь дийцина а долуш хӀума ду дона, цундела дона, хӀорш гучуевлаш хӀорш, шаьш йолу йолчохь дона, аша накъостал деш, оха куьйгалла болчарна, тхайн дан деза нах дара, таӀзар дона, да деш, дӀаяхьа езаш хӀумаш йолуш, оха и Делан неӀалт хилийла, вай и Делан неӀалт дӀагойтуш хӀорш нахана дона. Шейх Янгульби-Хаджи, да будет возвышен его святость, родился в середине 19 века. 13 лет он провёл в уединении, чтобы духовно приблизиться к Всевышнему. До конца своих дней он призывал единоверцев к укреплению веры, изучению своей религии и миру. Гуьйла белчхьана и цехь дуьйна дӀа, Дала а, пайхамара а, маликаша а, массо а Дела яхар дац иза аьлла. Иза вай а, вай а тӀехула. Цара аьллачунна, иза а бохуш аьллачунна, мастара аьллачунна, амин. Старожилы Гудермесского района особенно возмущены подобным поведением молодых людей. За свою долгую жизнь не могли даже представить, что кто-то может посягнуть на святыни, говорят они. ХӀара бусалба дин хьо Дагестан чу меттара хилар, хӀара коьрта хилар, хӀара цӀена хилар белгало ю хӀокхара вайн тӀехь йинарг, хӀокхара гӀо йинарг. ХӀорш тӀехула дӀабоьлхуш долу латта Дала бохуш хилча, Дала бохучул лакхара хӀума дац, доьлхуш ду баккха. ХӀорш тӀехула дӀабоьлхуш долу латта доьлхуш ду баккха. Шайн тӀехула ма бахийта хьажа. Богословы едины во мнении, что этих поджигателей святыни вся республика должна знать в лицо. В один голос они заявляют, что никому не позволят осквернять святыни. А тот, кто всё же решится на подобное, станет изгоем для всего общества. Аслан Эльбукаев, Адам Чикоев, Дауд Куруев. Новости.